Tlathar April ni masaber tuk chu nuam ule Vawiin nun kong Hruaitu atan pathian thu Kraws thu ti kan ngai thla ho le dona lalpanen kanin pol na tan kan lo mang le theu don nia korin khwami dene na tirko pol le khaton pakhat na bung khat chang som le pariat thu hi lo ngai thla le ila Kraws thu chu boral mek te tan chuan at na ani sia keni chandam mek te tan ro chuan pathian thil ti theina ani zo ke lalpana thu malsom ro se amen Kraws hi tun ma chuan za ngai na tel hau lava misual thitlak te an khen be na mun ral chi le rim chi ani a azona kalte po in alam man hoidu lova an mayan hup thina ni ome Kraws hi foiniki mi te ti chua nia soyania anni hi an barbaric ema mi anti hlum nan hian thalaka hlumte tel sawathak te lungaden hlumte rokare hlumte tuyahnim hlumte in halte an ching thina an rova emani amai ro chu hetianga mi anti hlum hian an thima theilu tukanna an tuarei lo an tia chuwangin muangcha nga an phutok hremna le na an tur theinan Kraws a in khen be dan hi anti chuakta ani ome rap thak hle mai history a hian tradition hi in lak chhon thil lam ve thina Persian lal deri sakhanin BC zanga som pani le zali somriat pathumin kara khanin misual khem mabak mi sangthum zet Kraws a lo kheng beto a Alexander the Great kan ti po khanin tura khopui an lak nu khanin mi sang ni lai Kraws a lo kheng bet ve bok ani Kraws a khen be hi juda te chin ngai lok ni ma sela puithiam lalber Alexander Janezas akhanin farisai fingle fel inti mi zariat lai Kraws a lo kheng bet bok ani kanali su an khen be lai po hian Kraws a in khen be an la practice lai takani a hei in tha dan rap thak tak hi lali su an khen be nu hun reivak lova anti top ji nge ani Roma atnuwa Christiana in pe Constantina aron lal nu khanin edi palina tirlamte a Kraws a in khen be hi aron ti top ta a Kraws a in khen be aya in khai hlum an lo ching ta a khremna tok tepo an thima le zualta ani heng history thil thleng tak tak kan soite hian Bible zirtir na le Bible dikjele historical fact ani zia anem nget ema Kraws chu misual berte anti hlum na mun rap thak ani wangin tu man an ngai na lovani ngai na po a om lo ve hrim boka hi thudikani tin Kraws a khen be te din mun chu tiang rap thak le mual pho na lian tak ani mek lain lali so Kraws chuan za na le mual pho na le hlau na aya lom na be si na le chatun nun na min peta zo kani lalpa chu fakinom ro se Kraws chu misual berte khem na le ne an om na chin chi ana alo ni to chin lain tuna chuan pathian khongai na chin chi na symbol of divine grace alo ni ta zo kani hewang hian pola chuan Kraws thu chu boral mek te tan chuan at na thil mu sit om nui zat thlak nui zat thlo na symbol ani ati a mi te ngai nep he Kraws thu hi keni chandam mek te tani ro chuan pathian thil ti theina ani zok mi na nui zat thlak kan ngai kha kan tan chuan pathian thil ti theina thi to ti nun le na man ruwa alo ni zok tatlat mai hi aropi emani hei hi thurin tlak le kan pom tur ani wangin Kraws thu hi izir chiang fawang u he thu hi ropui lutuka kan chan hi ahluin kan vani zia kan vani na san zia hi afia thina ni chu wangin tukin kan devotion hian rin na in Calvary tlang lam min fantir sela ta chuan fia takin kan tana Kraws a
kan tana Krista cross lut zia hi kan mu fia le zual nge in arin omani cross chumi sual ber thi na mun ani a chu muna chuan I thi ailali suwa alo thi to a chu I thi na muna chuan nang po I thi to a Krista tho le na po ti nun ini ti hi lo chiang balang che cross thu hi kan tan hian a hlui na ngai nom thin ani lalpana thu kan zatan mal som ro se amen itung tayang u lalpa kan pathian chung nung bermin mangai tu kina hian cross thu kan lo zir ho le ta a kan zir la hi lalpa minute rukle kan ia toy sia kan sui zo seng si lova kan theyang to ka tang hian lalpa nangma kan hlata wanga kan lo mual pho to na society ang e hian nangma awanga hoisen na kan nei thar le the na turin vena hian Krista cross mangin kan nun min din tharla he cross thu hian kan nun lu thar le sela kan lim na le kan lom na tak tak ni phak le sela ti kan du e chutiang tur chon nangin malmin som sakla kan lalpai su mengin kan ti le amen lalpan mal som theu cheu ro se nilen nom le vek ule